Happy Valentine's Day to tak. Katon ma che khachuan he ni mangai te ni hian kanuna omzia nei ve ngai lowa. He hun lo her chuak tur hi nga hel reng ka nei ngai lo. Ma se nang katon hu che hi chuan kanun engkim adang lam zawa. Mishing nun in thak dang lam nan til special thlen khera ngai lo. Midang shat tham khoparo pui thlen khera ngai lo ni hitro. Midang te shat pui silovin I thin lunga. Chua ngai no to lo ngitin min tan tira. Midang te mu ve lo nang ma ka mu wang te poni mana. Midang ta na mi special le ro pui tak ni lem lo kha. Katan chuan khovela thil hlu berle. Kanuna ka thil nei to zinga chuan. A hlu berle ro pui berini tak ni. Vui sang tampo piang nun thein. Kanun hi abuli tangin tan le don po ni maila. Nang ne na in ton le hi ka du ani. Kamhangai na nasazia hi lunglu thami a chantir thei changse. Ilung lo ma kim hian ka ring thine. Thil dang ai hlu le moi ber. Kan thin lung in lai chi na hi. Achiat ka phal ngai lawang. Itan thil pek ro puile special tak pe thei lo che maila. Ka nei chun ka thin lung mangai na ka hlan non le che. Khwa no na vanmal somna min pe ki ni a. Ka leilom tikim tuini. Ilo pian ve wangin kalome. Kanin to na wangin kalome. Ka mangai che ka Valentine. Mangai na shui khat wanin. Hayang tar thleng pu in ka Valentine.